Hello bayapsong haino hai lamsok piro rai kosom tai rai kwchak ni mangthong no swnamui tongmani swnamte tai swnambai paimani a jora tini nailainai tabuk hingke swnamui tongmani bini yaktuk ni seng no eba khe phui no thepawi tongmani a jora tabuk khe obo dukmali hatini bwskango no khlaio sing oboni se sikang video rok naijak hingke saimano obo bo jaga swnamjakha omje sikang video rogo bo ang haino o mangthong no tui phunukha ke tabuk hingke songsarnani bagui bono phui tei seng rok thepawi tongo tei bini kwbangma jala rwjak tei eba khe sor thepajaknai rok tongma rok thepai tongo ke tabuk hingke rong rwnani bagui piar wngjak tei bini yakung kamani abo rok no thepawi tongmani ke obo haike no samung tanglaite borok complete khailaika twrwk o rai kosom rai kwchak bini yago sung tamo nuk hingka ke seng tei phui tei bwsago sorni chumjak abo haike sing o mangthong no chobao ongkhojak khai ke khaksa digi rong rwbaikha tei khaksa digi hingke rong rwbai oko o mangthong obo kaisa mukumuk tam mukumuk hingka hingke sengkrak tongmani eba ojama rajani ojama tongmani kubui no o jagao swijak bo nugui mankha je o jagao tani swijak hingke buba gara danya manik kani golden color ha koto sengkrak ये बारिश का rai kosom tei rai kwchak ये निकलता है ना tripura ni हाँ, buba gara colour का नाम danya क्या है? manik ko 1490 ni simi 1519 वाटर प्रूफ के जैसे गोबां मासोबा khalailangkha bini khorok ni sengkrak ojoma rai kosom tei rai kwchak bangla hani sultan hussein sano mesenmani subasu laika tei hasteni ari fuar langkha borok kaisa kaman no segi narokmani tabuk agartala o phunukjak omo hai kheno borok soba khlai rak khuri rok bai no sikam soba khlai reply obo haike oro swijak obo nung kha rai